БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда бицун буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хитӀабги гьабун: «لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم». Я МухӀаммад аварагила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуцан гьаб дуниял ракьалда жаниб бугебщинаб бечелъи кьун букӀаранила, гьагъал асхӀабзабазда гьоркьоб дулъа цолъиги рокьиги букӀинабизе кӀолароанила дуда. Кинниги Аллагьас иманалдалъун гьоркьоб щулалъи гьабунила гъоза, рокьи-хинлъи гьабунила. ГӀарабал рукӀанаха авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, витӀизегӀан кутакалда цоцазда гьоркьоб рагъал гӀемерал чагӀи. Кидаго гьоркьор рагъал къотӀараб мехалъцин букӀинчӀин абизе буго гӀарабазул. Гьанже гъодинал цоцазда тушманлъи бугел чагӀи, цоцазе гӀоло рухӀал ричулел чагӀилъун лъугьанаха. ХӀатта Маккаялдасан гьижраги гьабун, Мадинаялде асхӀабзаби рачӀараб мехалъ, жидер бугеб буголъи, бечелъи цояз бащад гьабун, гьединго рукъ кьун, кӀиго чӀужу йигев чияс, хӀатта кӀиго чӀужу йигев чияс цоял цӀарги тӀамун, гъой чӀужуцин кьун гьагъадин кутакалда кӀодо гьарунаха, цоцалъ кутакалда рокьи-хинлъиги букӀана, вацлъиги букӀана гъозда. БетӀергьан Аллагьас гьеб мехалъ абулеб буха, дуе бокьун букӀаранила гьагъал цоцазда гьоркьоб рокьи-хинлъи гъозда гьабизе, кӀолароанилаха дуда, зоб ракьалда жаниб бугебщинаб бечелъи кьунигицин, кинниги Аллагьас иманалдалъун щула гьарунила гъозул ракӀал, цоцалъ рокьи-хинлъи цӀикӀкӀанабила. Гьанже жакъа къоялъги добго иманги бугони, добго исламги бугони нилъер гьоркьоб, нилъер гьоркьоб щай гьечӀин абураб суал буха гьебго рокьи-хинлъи. Нилъер бугеб рокьи-хинлъи буго, цо дуниялалъулги пайда щолев чи вугонани, гьагъаб щолеб къадаралъ бугоха нилъер цоцазехун диналъул вацазул рокьи.